Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen tamassa. Qujan. Meeqqat atuarfiini kommunit ilaanni naammassisut imaluunniit naammassinaajortut soorlu pingasuugaangata marluk ingerlariaqqittanngillat. Soorunami tamanna naammaginarnavianngilaq naalakkersuisullu tamatumunnga. Naammaginanngitsorujussuuvoq aamma iliuuseqarnermik kinguneqarpoq. Naalakkersuisoqarfimmulli ingikkama, suliat annertuut aallartisarpagut massakkumullu ingerlalluarput. Malunniunnissaa ukiuni tulliuttuni naatsorsuutigilluinnarpara suliat aallartisarneqartut. Uani Kommune Kujalleq ilaatigut, Kommune Kujallermi 59 procent tikillugit allaat ingerlariaqqinneqarpoq. Suut iliuuseqarfigineqarpat? Massakkut immaqa naatsumik oqaatigissagaanni Atuarfitsialak Ateq taanna massakkumuugallartoq atiuinnarsimasoq atuarfippassuarnut. Taanna piviusunngortittariaqarpoq. Atuarfiit atuarfitsialanngortinneqartariaqarput. Taanna imani ulikkaarpoq. Kisianni annertunerpaamik oqaatigillattaariigara. Atuarfiit ittui ningiuilu pisinnaanngorsaarnerusariaqarput sakkussanik pitsaasunik. Taamaalillugillu aamma suli sakkortunerusumik angajoqqaat akisussaaffimmi tigusissapput ilinniartitsisullu aamma pisinnaasaat pitsanngorsarneqarlutik. Kommune Kujalleq kisimi ajornartorsiunngilaq, nunarput tamakkerlugu ingerlariaqqinneq ajortut amerlasoorpappilussuupput. Kommune Kujallermi taamatut piumasaqaatersi nunap sinneranut aamma ilaasinneqassava? Nuna tamakkerlugu taakku iliuutsit piviusunngortinneqassapput. Aamma qularutissaanngilaq nikittoqalissasoq, pissutigerpiarlugu imakki KANUKOKA-lu suleqatigineqarami uanik. Tassa imaappoq naalakkersuisoqarfik kisimi aalassatsinngilaat, tamaavimmik suleqataarujumallutik oqareerput. Aammalu amerlasuut soorlu Sermersuup Kommunianinngaanniit qisuariaatsit pitsaasorujuit ingerlanneqalereerlutik. Taamaattumik isumalluartorujorujussuuvunga nunatsinni meeqqat atuarfiat nikikkiartulernissaat tassa aallartinngujuulerpoq. Iliuutsit sorpiaat tassani eqqartorneqarpammi taava? Pingaartittorujorujussuuara imaat nakkutilliineq pitsaanerpaanngussasoq. Nakkutilliineq ingerlaleriarpat. Sutigut nakkutilliineq qanoq? Soorlu kommunalbestyrelsi nakkutilliinera. Ittut naammassivaat, meeqqat atuarfiat naammaginartumik ukioq manna naammassinnippaat. Taakkua nakkutilliinerit ingerlassapput. Kisianni aamma eqqaaneqartoq una, piumasaqaat sakkortooq uunga tunngassuteqartoq meeraq ataasiakkaarlutik tamaavimmik handleplaneqassapput. Periusissiamik nalorninatik sumunnassallutik. Uunga killinnginniassagamik atuarfimmi naammassigamikku unillutik. Unittoorneq taanna katatsittariaqarparput. Arlaatigut kisitsimmik aalajangersaavisi kisitsit una appareersimassaaq, ukiut ukua nallertinnagit arlaatigut piumasaqarpisi? Suu. Ukiut qulit ingerlanerani, anguniagaq sakkortunerpaajuvoq ukiut qulit ingerlanerani massakkuminngaanniit 20 procentimut apparsimassapput, tassa imannak paasillugu 80 procent toqqaannartumik ingerlasalissapput. Taannalu naatsorsuutaa piviusunngornissaanut ukiut tamaaviisa kisitsisoqarpoq 2025 tungaanut. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ilissilu.